Мыхуыры рацыд сывӕллӕттӕн чиныг ахӕм номимӕ «Ногазон лӕвӕрттӕ». Чиныг уагъд ӕрцыд кӕстӕр кары сывӕллӕттӕн, скъолайы агъоммӕйы ахуыры кары сабитӕн ӕмӕ райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕн. Чиныджы автор у не мбӕстаг фыссӕг, Ирыстоны Фысджыты цӕдисы уӕнг Бекъойты Майя. Иу азы бӕрц бахъуыди кусын. Мӕ тынг зӕрдиагӕй бакуыстой йӕ сфӕлындзадыл дӕр, йӕ полиграфон куыстытӕ дӕр мӕ тынг рӕсугъд аив нывӕфтыдӕй рауагътой. Иттӕгдӕр сывӕллӕттӕ йӕ нывтӕм гӕсгӕ дӕр кӕсын чи нӕма зоны, фыццаг бацымыдис кӕнын йӕ нывтӕм. Чиныг мыхуыры рацыд ирон ӕвзагыл, хаст ӕм ӕрцыдысты цыбыр радзырдтӕ, аргъӕуттӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ногазон темӕйыл. Чиныджы ис аив нывтӕ, уыдон баххӕст кӕнӕн чиныджы ӕрмӕджыты мидис. Чиныджы цъары хуыз, гӕххӕтты гъӕд дӕр сты хорз. Авторӕн ацы чиныг у ӕртыккаг, иннӕ чингуытӕ дӕр фыст ӕрцыдысты сывӕллӕттӕн. Бекъойты Майайы ныхӕстӕм гӕсгӕ алы хатт дӕр йӕ разӕнгардгӕнджытӕ сты сывӕллӕттӕ, ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн равзӕрста ахуыргӕнӕджы куыст дӕр, цӕмӕй сывӕллӕттӕн уа ӕввахсдӕр, ахуыр сӕ кӕна ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр ахуыр кӕна. Бирӕ азты уже кусын скъолайы. Мӕ адӕймаг сывӕллӕтты психологи дӕр уӕддӕр зоны ӕмӕ дӕ кӕсӕджы психологи куы зоны, уӕд ын йӕ зӕрдӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр сдзурджа фӕндаг. Чиныг мыхуыры рацыд Хуссар Ирыстоны рауагъдадон хӕдзар Южная Алания-йы. Чиныг мыхуыры рауадзынӕн финансон ӕххуыс бакодта паддзахады сӕргълӕууӕг, йӕ тираж у 200 экземпляры. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон.